Guangc Khrista puan peinunc tei gaymei riu how e. Bethlehem lam tei ding e, mui puan gaymei puan e. Bethlehem lam tei ding e, mui puan gaymei puan e. Gaanvsuangna rui ata luanglouna. Gaanvsuangna rui ata luanglouna. Bethlehem kalung gaymei khou. Guangc ta kalung khang. Kauliangmei khou, kauliangmei khou Ravguangc hymdaihmei khou de. Kauliangmei khou Ravguangc daihmei sw diu. Amen, amen. Ravguangc hymdaihmei sw diu. Amen, amen. Khrista ariu peinunc tei Bethlehem ganv e. Bethlehem ganv e. How ni e, tingkauh guangna kaipualou pi bam tei. Kaipualou pi bam tei. Neihlamei kauh baanchara nunc lu khwan. Kalung khou makum bam e. Amu ta zalak e. Kauliangmei khou, kauliangmei khou Ravguangc daihmei sw diu. Kauliangmei khou Ravguangc hymdaihmei sw diu. Amen, amen. Ravguangc hymdaihmei sw diu. Amen, amen. Bethlehem kalung gaymei hei gaychamv ding e. Nang zanc hei kandihmei rui amu ta zalak khe. Nang khou rui tingkauh guangna puanmei tei. Meri mei puan e. Immanuel Poubauhmei ta. Kauliangmei khou, kauliangmei khou Ravguangc daihmei sw diu. Kauliangmei khou Ravguangc daihmei Amen, amen. Ravguangc hymdaihmei sw diu. Amen. Christmas ariu peinunc tei Bethlehem ganv e. Bethlehem ganv e. How ni e, tingkauh guangna kaipualou bam tei. Neihlamei kauh baanchara nunc lu khwan. Alung khou makum bam e. Amu ta zalak khe. Kauliangmei khou, kauliangmei khou Ravguangc daihmei sw diu. Kau liangmei khou Ravguangc hym la kan diu. Amen, amen. Ravguangc hymdaihmei sw diu. Amen, Isaiah 9 tuang 6, akhat na rui. John 14 tuang 27. John 14 tuang 27. Ai rui nangniw khang chuzaenghmei tiilou du e. Atuang chuzaenghmei ai rui nangniw khang tiilou e. Mbaanv rui tiimei kumcna ai tii mak e. Nangniw lungh ryanra riu khatni ping riu. John 14 tuang 27. Aploumei na keng khou guayna siamloumei sw diu. Mathiuna ta, neihlamei Christmas. Guang bangaimei nzianmei chakhwang swmei, atuang pastor deacon swna bammei apu chai pou nai swmei Ruben swmei guayna ta azanc theng rui khatni kakhutmei zaeng ruina duan gaymei tuang Christmas duan gay tuang kaduan gay kadi e. Asei hei ni, zan rui naimei tuang tingmei khou, Nowbou Jisu Khrista guang puloumei tuang khum ngai tei aniu ngai ta cham diu khang, mi tuang ngai kai bam khou tum padik bammei khou ta, Ravguangc Bumaengh kaziap bammei twmei ta aniu diu gaymei khatni neihla zaeng gaymei khou tuang kumna salou ni e. Nzianmei pou pei swmei guay, nang swn chuina salou kanmei khatni bammei poumei, puna pansina paloumei lu khou ni Ravguangc tuang siamnamei si diu o. Akhang khou mi maina, kalum malai kazatna, kingchalou pu tho, kumna salou ni the. Tingkum hei san, seikum, 2025 kum phau Christmas guangmei hei. 25 nung swlou khou ni twna, Jisu puan ram nung twna ngai thau mak e. Aniu Christian sw guangmei hei ni, sin rauna, lau kaina, malou matelouna, swmei nunc twna, Christianmei nunc twna, phuloumei zanc de ni Christian twna ta sei ni lau zaeng na kau bammei hei. Tingkum sa dau damei tang rui na, 25 December puna hei ngai khou twna ngai tha rap put rui na sei ngai guangmei hei. Jisu Khrista puan hei tu e twmei tuang pari hei tingkum pum church kathui ra ravsap, mi tuang Christianmei tuang ravsap tanmei guay rana, dinc dat dinc dat, king dat king dat na king guangmei hei. Alau khou ra thauna, Christmas Jisu Khrista puanmei pari hei twna guang the. Christmas pari khou aniu rui king guangmei tuang pari na khang suang kathan, rou bam zat makmei khatni pa bam zat makmei, Jisu Khrista puanmei tuang pari khang suang kathan pat dat khang hei khe tiki piswmei zaeng aniu Christmas hei sw dat dat bam tuang cho twmei ganv khou, aniu tuang bumaengh panty khou kage ngai twna ngai bam tuang e twna kumna salou ni e. Asei khang tiiloumei tuang latdyn hei, kasuak kaguakmei kandih khou chuzaenghmei guangna twna kumna tiilou e. Aniu tuang Bible khou pu ra pa thana palou kan tina, pa lak khe, Ravguangc tu lak khe, aniu ta khatna makum chamei khou Ravguangc khou pum ta nai khou, Ravguangc, nang ta daina thuanc ku the. Asei kummei tuang twmei khou, nang na swn swmei guayna ta nang ta kalumna cham diu khang, buan khang, nang ta thuanc ku khang, khatni aniu tuang ringh bam zaeng diloupui zaeng rui na, ringcsuang punimei tuang neihla zaeng gaymei tei asei hei, thuanc ku ta da, neihla ta dana bammei khou tei Ringhpouc Ravguangc aniu khang tamei neihmei gaymei tiilouna dana thuanc kumei tuang the. Ringhpouc Ravguangc, nang pou Jisu Khrista khatnamei, nang pou khatnam ta aniu khang guang puloumei khou tei asei, dui nung tu khang ganv khou nang pu ai suanmei ding a bam e, Poubauhmei Ravguangc, nang khou pum ta nai e. Sa panmei tuang latkaeng duan guay, latsa guay, khatni kinglou nimei lungning zu guay khou Ringhpouc Ravguangc rui na tiilamlouna, nang tuang Bumaengh rui na lamluailou, dui nimei tuang khang ganv hei suanmei tuang khang ganv swlou diu khang, ning thouloumei pu Ravguangc Nazareth pu Jisu Khrista zanc khou mi guay hei thuanc kuna nai e. Amen. tatinmei tuang kandih khou chuzaenghmei guang na. Aniu Instagram naimei nunc aniu sabun ung thay kan e. Instagram khou, ramei thei news khou, YouTube khou, WhatsApp khou. Ta kamei tuang ni dak khou tei rui thauna news guangmei hei. Aniu tuang ravsap ta lay sui makmei nunc rui na Christmas khang he twna shopping mall khou, school khou, ravkai khou, tabui tabui chara kai khou decoration swlouna bammei guayna daptuai bammei tuang maengc khou kan e. Hei ding khou tei sei hei aniu Christmas sw hei hei twna guang kaduaina bammei hei. Asei makum zauc khou aniu lungc kaduaina bammei ganv khou hei, aniu ta, aniu Ravguangc ta kalum bammei Ravguangc ravsa ban nunc guang a, photo booth swlou bammei, zaeng khou decoration swlou bammei, taraeng khou swsuina sa bammei guay ti hei, rawlouna ngai bammei ding khou, daptuai khou thau e tha. Asei aniu ngai bammei lungning khou, dungcmei tuang lungning khou hei, chamrap guang ngai ngam puni dai twmei tuang lat than thalou ni e. Asei tuang prepare, pari prepare swna bam mak khou, online khatni mpeyna zauc e. Zauc guangmei ganv khou, heikummei tuang video clip rana how tuang news guay hei, heikummei ganv khou hei lungpuam ni zauc pare. Meic khang masuangmei duang meimei tuang ni lungning khou zauc pare. Kakum kaganv rui da twmei tuang lungning ni mei rana khou swmei tuang pat de re. Kalingmei tuang Christian sw ni twna, hei hei, zang bam tuang khang di hei twmei ni mei lungning khou makhan pare. Tiki mi tuang tanglung tangliumei tuang, katuak kaguakmei tuang, kasuak kaguakmei tuang, aniu rui na taloulou ngam makmei paeng thang, swmei tuang systematic swmei tuang, latzan maekmei khou, nzianmei maekmei khou, ntunmei nchumhmei maekmei ganv khou, heikum ding khou, tingkum khou guangling guay nimei tuang kum ngai, atuang ringbam thuloumeipu tuang puammei tuang tamei khou sei ngai ni he twna ngai bammei tuang ding khou ngai nuh mak ge twna, pastor tei hei karamhmei rav kalumei tuang lat kau khou tau twna tikau tuamei tuang ding khou aniu zu zuna, chuzaenghmei guang na kiu pulou he twna ngai ra nimei hei, aniu lungning khou kum tuang lungning pat bam pu chu ni, aram khou kumna mi the. Manu Baptist Church tuang pastor tei ngai bammei tuang ding khou, ravsa ban nunc guang a, karamhmei rav ta kalum tuang rav kau kau tuang kau e tu e. Theipingmei zaeng rui twlou ti the. Kummei tuang lungning khan puni bo. Asei hei ngai lu zam suanlouna, kapit lana bammei khang lungning ta khang suang, hei nunc kum tuang ganv khou kiu guang rap pumei ganv khou, asei Christian swna bammei nunc, Christmas swna ngai bammei nunc lungning hei ngai kha problem para mak, sw bammei nunc kiu pa khian tha ra pung de mei lungning ning para. Heikummei ganv khou ta the, Isaiah rui na asei mi tuang Bible bam, scripture reading khou Isaiah 9 tuang 6 khou diloumei tei. Tiki Christianmei twmei khou thei, aniu ngaina bammei tuang Christmas khou hei, chuzaenghmei nai rap tina, persecution nai rap tina ngai gayna ngai bam tuang the twmei khou tei aniu sa bam nuh e tiki thu, katuak katitmei, kasuak kaguakmei na bammei hei, aniu kaikhunc khou nganvna zu nai, phuamling khou nai, church khou nai de, nam khou nai, ngai kai khou dungc a bam rian si dungc chamzih bammei tuang Christmas sw bammei tuang phuamling nai de. Suri na ra twna chuzaenghmei kandih the tu khang mak ge tiki lungning khou tu suri na bam tuang, nzianmei mak tuang, chuzaenghmei mak tuang. Tau kandih paeng thang Christianmei ta rari bammei khang suang sini, paap tuang lungning rui na paap tuang chwnna rai riu ra tina, ban zu thay mak nga, Christmas sw thay ngai la zam suanna suanna khumei mik ta rui na zauc bam tuang, khumei lungning ta dikna dungc bam tuang. Heikummei tuang ding khou tei, Bumaengh tuang panty khou ni kasuak kaguaklou kan, kandih tuang runri khou, phuamling khou, nam khou, latsu latlu latgayna, latlu latnaina sa khou khou tei, katu katilou kan. Kei tu Christmas tina thu ngai bam. Tu khei Poubauhmei Jisu Khrista guang pualoumeipu kahak rui Ravguangc rui na kummei khan bam puni bo twmei tei kumna khatlou ni e. Mi tuang Christmas khou aniu tuang khum ngai guangloumei hei, Mi tuang bakna bammei tuang, kasuak kaguakna bammei tuang, tangdung tangdau bammei tuang lulung khou hei, kapaeng rana ding rana Ravguangc rana oi hei ta nuh mak ge twna, guang a sound tu lou mak ge. Tiki katuak kati bammei ding khou tei, lungning tangdung bammei tuang ding khou tei, kasuak kaguakmei ding khou tei guang kazauhlou lana, kamei ni hei tuang ding khou tei kabuat lana, aniu khang chuzaenghmei kiu guang pualou tuang de Christmas hei. Aniu kalai karamhmei ganv khou kalai paeng ding a karamh e. Tiki Poubauhmei Khrista rui na aniu ding khou guang karamhloumei hei, kalai tai swna guang karamhlou tuang de. Mei tuang kabuat bammei tuang ding khou tei aniu la kazauh sauna hei katuang katuakmei tuang kandih khou kabuat bammei khou hei, nang ta ni kabuat tawlou de, ta ni kabuat tawlou de, akang khutmei ta ni kabuat tawlou de twmei tei kumna hei tuang lat than ni thanlou ni e. Isaia hymeipu rui na, mei tuang Bible hymei Isaia hei book hymeipu rui na, kalang kathumh khang kamei hylou e. Isaia hei kalang 66, chapter 66 thau hei kumna nai e Isaia hei. Tiki kalang kathumh khang Isaia rui na kalang akhat rui na chapter 1 khou 39 thaumei hei, Babylonmei tuang guangcdic rui na Israelmei nunc tei guangna nimzay, rih kaina nimzay tamei tuang dak hyloumei tuang lam the. Isaia chapter 1 khou rui na verse, chapter 39 thau khou. Kum twna na, thangmei tuang Deutero Isaia ni kumna sa e. Kaneimei tuang Isaia rui na chapter 40 khou 55 phaymei khou tei, Babylonianmei tuang guangc rui na guangna rih kaina Israelmei khou Juda khatni hei ganv tei Israelmei le Juda hei guangcdic kanei khang bak patna bammei tuang two kingdoms ganv khou rih kailouna nimzay tamei ganv khou rui hy tuang the. Kum twna nang kham khou tei chapter 56 khou 66 khat nang khamhmei tuang chapter tuang kalang rui na exile, nimzay ta lana Babylonian kandih thangc nimzay ta lana zay guang damei tuang tang hy damei tuang lam the. Hei tuang ganv khou tei asei tuang chapter passage bam chapter 9 verse 6 hei Babylonian kandih thangc nimzay ta makmei hu khou Isaia rui na prophesy swloumei tuang the. Hei ganv khou tei Isaia rui bi swmei zaeng prophesy swlou tu tu e the. Israelmei tuang kandih hei duipi duibo guangc Solomon tang rui na, Absalom mei guangc sw tamei tang rui na, kalang kanei khang bak rui na, civil war pat lana, guangcdic kanei khang bak bammei tuang ganv khou duipi za thangc Israel guangcdic, kabangc thangc Juda guangcdic twna bammei tuang ganv khou Isaia rui na Judamei tuang guangcdic tuang amu prophet swna bammei tuang ganv khou the. Hei ganv khou tei guangc Ahaz rui na Judamei tuang guangcdic tei hei guangc swna bammei tuang e mi ganv khou tei. Hei pat kamei hei tingkum, Jisu pam bammei tuang tingkum phay 7 bu khou pat kamei tuang thuak the. Hei ganv khou tei Israelmei tuang guangcdic tei hei Assyriamei nunc na rih kei twna Juda guangcdic tei hei guangc swna bammeipu, Ahaz swna bammeipu hei ping lana, Assyriamei tuang guangc ta lana, maniat dat lana, lanv biulou lana, rih kai mak khang sw thaumei ganv khou tei guangc Ahaz tuang khaliak tei hei rav ta thay bammei tuang guangcdic ta lana, rih pingmei zaeng rui na sw bammei ta howmei ganv khou Isaia rui na Ahaz le kum riu, Ravguangc na ningmei ram mak ge twna salou twna Ravguangc na samei tuang lakhwan tei liamna Assyriamei tuang guangc lana, lanv biulou lana, align sw lana, akhatna swna, rih kan khang sw kamei khou tei, khamh khou, mi tuang guangcdic khou tei hei Assyriamei tuang guangc le Babylonianmei tuang guangc rui na guang lana nimzay kamei tuang pary e. Mi tuang ganv khou tei asei arammei tuang kandih khou Tamenglong kandihmei tuang rih ni zau khou ta pat kamei tuang guangc Ahaz rui na sw bammei tuang thiak tei hei Isaia rui how lana guangc nganv cham zayloumei ganv khou tei Ravguangc na ning mak ram mak ge twna salou tina, Ravguangc na ning mak bam kan diu, atuang guangcdic kan khang rui twna, rav ta thay makmei nunc, rari bammei nunc khang ta lana guangc ta lana sw bammei ganv khou mei tuang guangcdic hei kasuak kaguakmei rui na padik, Ravguangc ta ni liam, Ravguangc lat ni liamlou kan, Ravguangc rui chwmei khou ni talou lana, kaniw ta guang sa bammei tuang guang guak pu ra ni, Ravguangc tuang lat samei ta liamlou kan twna, sungduang maeng ka bammei tuang ganv khou, Isaiah rui na mi tuang prophecy hei prophesy swloumei tuang e. Aniu mi tuang ri tei, order kalui khou, Isaiah 9 tuang 6 khou tei aniu khang ngana kiu pualou the tw e. Hei hei, pualou puni the ni sa mak e. Pualou the, patang kamei tuang latluan swna sa e, Isaiah rui na prophesy swmei hei. Na kiu pualou tang lana, mi tuang pualou Isaiah rui na guang, Ahaz rui na guang sa bammei tuang ganv khou tei, rih ping a bammei ganv khou tei, Ahaz khang tabui kage nai bo, rih phian kage nai e, pumtan kage nai e. Rih kei kiri na, kadum bammei tuang ganv khou tei, angana kakhang kage nai e, Ahaz khang. Tiki Isaiah rui na saloumei hei, guang tuang thibammei tuang condition, sungduang maimei tuang ganv khou, ramei ta kachu, kasu kaguangmei tuang ganv khou tei, Ravguangc khou sungduang mei ramei ganv khou, Ravguangc rui kum puni de na salou ta nganv lwmsi thamei ganv khou, kage na liangmei rih phian, kharmei thei, rihmei nunc, syandui kage namei ganv khou tei, nang khang ngana hei tiilou the twloumei tuang prophesy loumei ganv khou, angana ra kapumtan nai e. Syandui sila ni phu mak ge. Rih phian ni sw ngam mak ge. Rih ni tan ngam mak ge. Ngana de. Tiki mi tuang prophesy loumei kabau ki thu, kan sua kaguakmei tuang, tinduangmei tuang, namei tuang phibam khou ta hei, mi tei hei pumtan ni tina lungsw ngam mak ge, syan ni lungsw ngam mak ge. Kaikhunc khou tanglung tangdaumei namei ganv khou, syan na sum na sum lu ngam twna mak ge. Akha khou, sw kaguakmei na ra mak ganv tu gaymei tu khou dana, syan liu na liu ta ni lungning hei tu aman mak ge. Tu lak diang. Sw kaguakmei, chwnsi zaengsimei ramei the, kaikhunc khou tanglung tangdaumei namei ganv khou. Tiki Nac Mpouh Jisu Khrista rui guang pualouna, mei tuang chuzaenghmei guang na tw bammei tuang, sw kaguakmei tuang ganv khou chuzaenghmei guang na guang pualou the tw bammei kiu, mei tuang chuzaenghmei guang na kiu tabui cho twmei thei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na Isaiah khou guang pualou, Isaiah rui guang diloumei khou tei, guang pualou the. Jisu Khrista thu tingkum, mi tuang tingkum 700 tang rui puan ni da. Tiki Isaiah rui na, guang hei, Judamei tuang guangcdic khou, Ahaz khou sa kamei tei, Nac Mpouh hei pualou the twna samei khou tei, mi tuang ngana hei, Poubauhmei Jisu Khrista hei, mi tuang ganv ta nganvna kandih khou guang pualoumei tuang phibam hei, mi tuang guang pualoumei tuang lulung kahak tei guang pualou mak sini katuang bumaengh kazauhna bam e twna mi tuang Isaiah na prophesy swloumei tuang e. Kandih tam thaumei ganv khou, Ravguangc rui na kandih dammei ganv khou, bumaengh khatni Poubauhmei Jisu Khrista hei kazauh e twna theologian nunc guay swlou khou e. Kandih dam thau makmei ganv khou, formless, kalulung maekmei tuang, mi tuang kathiak maekmei tuang, kandih tuang thiariak maekmei tuang, mi tuang shape maekmei tuang kandih khou sw bammei ganv khou tei, puan rui na, aliu bammei na samei hei Bumaengh Nthanmei rui na mi tuang ruak twna kumna sa e. Mi tuang thiu tei, puan tei, aliuna bammei hei Poubauhmei Jisu Khrista khatni Bumaengh Nthanmei la kazauhna kanuai bammei tuang e twna kumna salou tu e. Kandih khou gaymei na kandiu twna sa bammei tuang latkaeng ti hei, John reymei, John 1 tuang 1 khou tei, latkaeng na bam khwan e na samei tuang latkaeng ta re twna kumna salou khou e. Mi tuang latkaeng kiu maansei nunc na swna sa e guang pualoumei khou tei hei, asei aniu Christmas swna samei tuang latkaeng hei maansei swna guang pualoumei khou tei asei aniu ngayna bammei tuang e. Isaiah 9 tuang 2 khou tei kumna kauloumei e. Zinghmei khou tatna bammei nunc ganvriu daihmei how the. Zing zingmei lim khou lungc bammei nunc tei ntaw thu kaniw khou halou the twna Isaiah 9 tuang 2 khou tei kumna hylou e. Mei tuang zing, zingmei tuang ding kata bam kiu tabui cho tw e thei, kandih tuang rih kei puni tan tuang lwmmei khat, katuang guangcdic ta guang swna sinswmei tuang guang puni ravchaptat makmei tuang khailiak khou Ravguangc na samei tuang alek ta piu makmei khou ta tang lwm makmei tuang akhat, dilungmei nunc thu thau suang thay mak bammei tuang ganv khou the. Mei tuang lulung kahak thak tei, tingkum 700 tang thangc, John rui hy damei ganv khou, asei tuang John 4 tuang 27 khou ta, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, nangniw khou chuzaenghmei, atuang chuzaenghmei galou tu tu de, twna kadiloumei latkaeng hei tabui cho tw e thei, Poubauhmei Jisu Khrista khapmei tuang taektw swna tu chammei khou tei, ramna loumei tuang kaipat swna, farewell gift, kadi kana loumei thei kanimei pu rui kadiloumei tuang latkaeng e mi hei. Mi tuang ganv khou tei, Ravguangc na the twna, lay sui ta bammei tuang ding khou tei, ai hei nai khat thu thei kani de, theina ringcthau nunc ni ta kalou duna ta kani de twna, saloumei ganv tei kathei laymei nunc hei kaziap runa kanei hei lungning hei kum rum a, lay thu laylou ri, lay bammei ganv khou tei rui na, Jihudimei kapy nunc, Jerusalemmei tuang amu nunc lana zauczihmei thu swlou lou kan, kaniw lun kheiliak kahawlou lou kan, twmei ganv khou tei, kaziap nunc, kathei laymei nunc hei, heipu kiu ta kan ni tu ning mu, twna lungning hei kam ram ram bammei nunc ganv khou, mi hei atuang chuzaenghmei kalou tu tu de, kadiloumei latkaeng e. Ni tuang phuamling khou, aniu lwmloumei nac nunc the twna, phuamling akhatna sw tuang kaduai bam nuh de, tiki thu, aniu kai nzuan datmei ganv khou, aniu zilaeng nzuan datmei ganv khou, makumh dat zau khou, makumh mak ganv khou phuamling rui na aniu akhatna swna sei tuang hom phau phau rui na lungning ta rey rina, dungcmei lungning akhat, akai kakhut hei mu ni, atuang panty hei mu ni twna, kakhat kai datmei tuang lungning akhat. Heikummei tuang tangrungmei tuang ganv khou tei, puipu sw nunc guay rui na ana heikum ni sw ni, kakhun khou tuang ba zang ba guang twna, Christmas si sw ngam thui la nga bammei tuang kakhun zu na nai, zu pey na nai. Thangkummei kakhun rui na, chabuan nunc guay kadai swna girlfriend boyfriend ni tamlou twna, Christmas sw guang nungc bam ki lungning thu heipui ta rana kakhat na bam, pu ta rana kakhat na bam tuang. Lungning hei mei ra mei rana kai de ganv khou ta the. Lungning kummei guangmei ganv khou ta the. Ngang bamloumei bam maeng na, panty azu pey peyna maan kamei tei. Poubauhmei Jisu Khrista rui na sei hei Christmas, Christmas swna, Nang Poubauhmei Jisu Khrista guang pualoumei tuang twmei khou, mi tuang reymei tuang first century ganv khou ta, Poubauhmei Jisu Khrista rui na guang pualoumei hei ginbang kai mak tina, guay kai khou guang pualou e na samei hei theologian khatpu ra saloumei tuang nai e. Ginbang kai khou naina, ginbang pualoumei kai khou naina, guang pualou kani thei, guang pualou khwan ni thei, lauziu gaymei nunc ni guang guang ni tuang ram mak ge, ningtingmei nunc ni guang ngam ni tuang ram mak ge na salou pu e. Kalam khou ta pui swna, ginbang kai nai thei, kakham ta nai e ginbang kai khou thu. Kahawmei, kuam tumei nunc gum mak khang secure swloumei tuang, bangloumei tuang kakham ta nai e, ginkai swna bam khou tei. Thowkai kummei ginkai khang kakham mei ginkai tina bam khou lak e. Nchumei singmei guan mak khang, khouringh khana guan mak khang, tabui tabui guan mak khang, nak ta gaeklou khang, gin ta gaeklou khang kakham ta naina, ginbang kai rana nai e tiki. Mi tuang ginbang kai kiu Mary kanei Joseph rui na nai lana guang puat, Jisu Khrista guang pualou kani thei, lauziu gaymei nunc kiu zauc khou na guangmei ganv khou ai nangniw thu lauziu gaymei nunc ni kiu guang ni twna thau kan kabu tei twna saloumei tuang nai e. Tiki thu Poubauhmei Jisu Khrista rui guang pualoumei guay kai kakham makmei kai khou, guang guangmei rui na guang nuhmei ganv khou, how howmei guay rui na guang nuhmei kai khou, tarualoumei guay rui na guang nuhmei kai khou guang pualoumei hei bi cho tw thei meic guayna guang nuh khang guang pualou tuang de twna saloumei tuang nai e. Sei Poubauhmei Jisu Khrista na mi tuang guay kuak khou guang pualoumei ha, maansei na ram mak guay nganvna guang zauc khou diu khang, gadaha nganvna guang zauc khou diu khang, lauziu nganvna guang zauc khou diu khang, maansei na tuang lulu paeng thang damcloumei guay na guang kadiu khang kakham maekna kakhou guang palou tuang e twna theologian rui na saloumei tuang na e. Tiki alungning khou tu kakham taanv bang kuk khou bam tuang. Poubauhmei Jisu Khrista rui guang paloumei tei, alungning khou guang paloumei tei baihmei nunc na guang zaeng na sa ri a, guang palou khang sini maek tina kakham bang kuk khou lou tina, paap rui lungchun rui na, mbaanv tuang chwn rui na, sendilun agaymei zaeng rui na, pumtan power agaymei zaeng rui na, chairman bam asut nimei zaeng rui na, nam kaluang khou lak kanu sw lak gay bam khou tei zuanglou pui ganv khou rui na, Ravguangc khang zagau maek pui zaeng rui na, lungning khang mbaanv tuang chwn khou tei rui na pati kiat tiilou twna Poubauhmei Jisu Khrista guang paloumei bam si maek bammei tuang lungning azu peyna na e. Ephesimei 2 tuang 14 khou 16 saengmei tei kum pau swlou ni the. Ephesimei 2 tuang 14 le 16 khou tei kumna hylou e. Tabui cho tiki Khrista rui Jihudimei le Gentilemei ta akhatna tiswlouna, aniu khang chuzaenghmei phungc guanglou the. Jihudimei le Gentilemei kakhou daenglanglou bammei zauczihmei raengc tei kamei thailoumei tei rui swra kaina aniu ta akhatna tiswlou the. Kamei rui riakdanv tei mi khou tei naimei latdanv khatni riak guay tei kazakna swmaan lana, mi zat kanei tei ti hei kakhou meic than akhat tiswlouna chuzaenghmei phungc guanglou the. Zauczihmei sw bammei ta tei kamei cross khou thailoupui paan rui swmaanlou the. Cross paan rui Jihudimei le Gentilemei ta pum akhat khou tikariulouna Ravguangc khou zay kariulou the. Bi swmei zaeng rui mi tuang zauczihmei tuang jati kanei Gentilemei le Jihudimei ti hei daic ni khiammei tuang jati kanei, lou khat ta lou kai kari bammei tuang jati kanei ti cross rui na akhatna swna pum akhatna swlou thei bam tuang cho tw e thei. Aniu tuang lungning khou tei hei howtimei, zauczihmei, kasuak kaguangmei, mbaanv tuang chwn na padikna bammei, akhangna akhangna twna lou ni akhiam bammei, asut tu ni khiam bammei, atuang di ke, akai tuang di, akhang di ke twna khat tuang zauc zanzi thay makna asut tu bammei tuang phuamling khou tei mi tuang cross paan rui na khat le khat ta khat ni swlou the twna salou tu e, kit bi swna cho tw e thei. Cross rui na aniu tuang paap tei athumlou tuang e. Poubauhmei Jisu Khrista na sei guang puanloumei hei, guang puan suanglou lana, healing sw tan tan, miracle azu tan dai talou lana, taanc bam puni tu khang Ravguangc rui nuhlou mak ge. Tingkum 300 tuang dak khang akhat kaziap nunc le twna mi tuang Gentilemei nunc le Jihudimei tuang nunc ding khou simrui sw ministry sw bammei tuang ganv khou ti hei, mi tuang ti alamloumei tei katuang cross paan na ti lamlou tuang e. Mi zaeng rui na reymei khou, mi tuang kathuak khou kuakmei tuang kandih khou hei, chuzaenghmei bi swmei zaeng rui na bam mi cho tw e thei, Ravguangc le aniu le chuzaenghmei na rey nunc khang dai twna masalou ni e. Kandih khou hei taw hei chuzaenghmei tuang latkaeng ti hei sinsw khatnimei lu latkaeng the, abusive word. Lamei tuang bam khou sinswmei kabam the. Chuzaenghmei zaeng khou rui swluai sw tiilou tuang. Chuzaenghmei zaeng khou rui kaihowlou gualou tuang. Chuzaenghmei zaeng khou rui tina zauczihmei tuang. Chuzaenghmei zaeng khou rui na latpuanc khanglou kan tuang. Mi tuang chuzaenghmei kapui cho tw e thei, mbaanv tuang chuzaenghmei tei zauc bam timei zaeng rui na, Ravguangc le aniu tuang chuzaenghmei tei hei aniu alam rey makpui zaeng rui na, mi tuang chuzaenghmei zaeng khou rui na swluai sw tiatna lungning ti katuak bammei tuang kandih sw tuang e. Augustine rui na saloumei tuang na e, tingkum 700 daw hu thang, Christian fathers, early fathers na kumna saloumei tuang na e. Ravguangc nang khou alungning hei thaklou makpui san, alungning hei thu thaek zat ni tuang ram mak khe na salou pu e. Aniu Christianmei ti tiki twna, atuang chwnmei khou, atuang kahawmei khou tei taanc gay ra tuang, bam khat tuang katuakmei tu ninglau mak tuang. Aniu paapmei lele bam khwan sini ganv khat ra paap tina taanc baihmei tei howmei ganv khou, ai nang thu paapmei di ke twna khatlou ni tuang, silou ni tuang. Ai thu paapmei ding e ta thayna thayna, ai paap tatmei tuang, aniu rui taanmei tuang paap khang sw sing khat pu ra paap taanc bammei ti thei, ai nang thu nuh mak khe ke twna Ban zung sau khou rana sa bammei tuang Christian sw e aniu ha. Ravguangc le aniu kha khou tu chuzaenghmei lou mak tuang. Tiki arui chwnmei khou tei, aniu rui ningmei khou tei, ganv khat puna taanv baihmei lou the tei, nang thu mpamei di the twna nim kei khou rana sa bammei tei he. Poubauhmei Jisu Khrista rui na mi zaeng rui na sa kan tuang e, nummei khou nai bammei nrau ta lakat mak nganv rui na, nang tuang chana puna kha khou nai bammei tuang nrau tei lakat e bam khang twna phut lak kamei ta. Rommei 5 tuang 1 khou ta kummei lou e, Romans chapter 5 verse 1. Lwmpui paan rui aniu ta tinzihlouna, Poubauhmei Jisu Khrista paan rui Ravguangc le aniu kha khou chuzaenghmei nai ta the, tw e. Chuzaenghmei kahaw nimei kiu, Poubauhmei Ravguangc chuzaenghmei guangna guang palou the twna bammei kiu, nang le akak khou, ramei thei Ravguangc le nang kak khou, hei ta alamlou rey ta mak ge thei, nang kum nungna, nungna nunc tei, nungpui nungpu tei, nung tuang riuloimei tei, nung tuang kandihmei ta kum nzian rey nina, chuzaenghmei nai rey nina. Mi kum twna, Rommei rui na, Roman tuang Empire rui na katuang guangcdic tidai bammei ganv khou colonize swna guang sinbin guangmei ganv khou tei, Rommei ramh makmei dilung ramh makmei thu ningtha sw dat khang athung puni tho. Kathung guangmei ganv khou tei, ti tangdungmei nai bei zaeng rui na, ai, Rommei nunc khang tangdungmei nai san thu chuzaenghmei mak khe twna, Pax Romana twna, Rommei tuang chuzaenghmei twna, kandih khou hei, dilungmei nunc, katuang katei bam sini, guang sinbin bammei nunc khang chuzaenghmei problem hei ra the, government khang tei chuzaenghmei nai ra the, kandih khang chuzaenghmei nai hei de twna, mi tuang chuzaenghmei tuang zanc khou, guang khat tuang kaluang tei guang a nimbinlou, guang khat tuang guangcdic ta guang a guang swlou tw bammei tuang chuzaenghmei tei asei nganvna mi tu lungning khou naina bam e. Atuang chwnmei khou ta na kha, atuang tuntan khou ta na kha, atuang phuamling khou hei tar ni de twmei tuang lungning sina bammei tuang phuamlingmei azuh ni nai e. Ravguangc tuang chwnmei khou ramh makmei tuang, maansei ra kahawmei tuang, maansei tuang mikzuan khou tei how gay ra tuang, how pialou mei tuang guang tei tan mak san hei aniu hei phuamling ta zay piak ta bammei khatni rukdian tei kakhunmei ta zay dian bammei tuang Christian peyna nai e. Aniu khou chuzaenghmei naimei twmei hei, akai khou sw ni aniu mei mak kazaeng rui na, akai khou thei sumei mak kazaeng chuzaenghmei nai hei tw khang aniu khang sa khang ram khe. Tiki Ravguangc le alam tan tan bammei, Bumaengh padikmei tuang kaikhunc tei mi tuang chuzaenghmei nai tuang de twna kum salou ni e. Ganv tu gay rap tina, rui na BP mak, chini le na mak rap tina kai tu chuzaengh hei ta bam khang aniu hei, hei ta ram mak ge. Ravguangc le aniu kha khou maniat tan tan bammei tuang Bumaengh lungc padik la bammei khou tei, hei khou tu rui aniu khang chuzaenghmei nai khang de. Aniu tuang panty hei, duikhunc phoumei kummei tuang de nzianmei guay. Tanki leak swmei tanki kummei tuang de. Kum twna Paul rui na sa bammei tei, nangniw khou Bumaengh Nthanmei padik tan tan khang sw o, sa bammei kiu. Padiklou kan hei luai hei tw mak ge. Kalam tu aniu paapmei swmei zaeng rui na, padiklou ta tiang. Aniu tuang paap lu khalou khou rui na kumna Ravguangc tuang Bumaengh hei kumna cham khin, cham khin, cham khin na, kakun kha khou leak swlou, kakun kha khou leak swlou. Aniu tuang khailiak khou rui, aniu tuang lasau khailiak khou rui na, linti gaeng swlou khou rui na, mi tuang leak sw bammei tei hei, Ravguangc rui tuang Bumaengh ta padiklou ta tiam, tiam, tiam na padiklou khang, aniu hei karam o, twna Paul rui na saloumei khou tei hei, asei Christmas swna bam hei ni, mi tuang Bumaengh ta padiklou ta tiam, tiam, tiam bam khang sw bam tuang e. Ai Christmas sw pari khatna mei di hei ta, twna, tam bammei lungning ni zuhna bam nuh e. Tiki asei guang kaduai bammei hei, Poubauhmei Jisu Khrista puatmei tuang pari chu zat makmei nunc guang duai bammei tuang hei tuang khang ram mak ge. Chu tangmei rana di the, lau thiam tha uai. Tiki asei guang kaduaina bammei hei, aniu tuang Bumaengh tuang panty hei, cham kai dat dat, leak swmei tuang tanki sw timei zaeng rui na, tii padiklou dat pumei twna, Ravguangc khou aniu guang bammei tuang e sei hei nzianmei guay. Mi khou tei sei hei rubrian ta ariu khang chuti ra twna, college a bam liau na, hostel bam liau na, kat pa guang nuang bammei tuang Christmas ni. Swbon ni guay khang. Taanv bang khou chuti tiilou twna, akailou ni guang na zau zam ke da twna, guang bam tu ni. Kakhutmei nunc na puipu guay na guang ho. Sei thu nang pou na pey khatmei tuang Christmas tuang di heilou twna guang bam tuang ni. Guay, kakhutmei reunion swmei ni gay e, mei sa tiki sei Christmas tw bammei tuang kabak e tu Ravguangc le akhou, aniu kakhou ti alamloumei khou tei alamlou tan tan bam diu khang mei tuang leak sw bammei tuang tanki ti hei nsam kai bam timei zaeng rui tipidiklou tat khang asei hei guanglou bam tuang e twmei tuang lungning na khou twna salou ni e. Chakuat pou nunc tei zaeng gaymei nunc e, kaniw Ravguangc na sw puni twna Matthew 5 tuang 9 khou tei kumna salou e. Blessed are the peacemakers twna kumna salou e. Chakuat pou nunc, chakuat pey nunc, mi hei nang kakhou latlu na nai ra twna tina chakuatlou tuni the twna sa bammei ta ramh mak ge, hei twna ramh mak ge. Tiki kakhun khou puipu latlu lagay bammei tuang kakhun napu kakhou tina lung swmloumei, lat daw kakloumei, ramh e thei lat swmloumei, heikumhmei ta ngana chakuat pou pey nunc sw tuang de. Aniu katit tin nimei tuang taanv khou, taanv bam nimei hei, ai thu ringh bam la taw tiki, ai thu Christmas tuang kabah taw tiki twna kakhang kakhang lungc tam pra pra lou bammei thei, Ravguangc tuang phuamlingmei tuang na swmei kiu aniu thuih lak e twna salou ni e. Kakhang kakhang aning rana kamei kamei aman khang aning bam khwan ni thei, ai chuzaenghmei laa taw khang sw bam khwan ni thei, biu hei da twmei tuang, ai ringh bam laa taw ta biu hei da twmei tuang Christmas khou sw bam khwan ni thei, nang khang damcloumei tuang taanv responsibility tei nchumhmei tuang taanv na taanv khang chuzaenghmei tuang taanv taanv khang taanv mak bam khwan ni thei, mei tuang alamloumei tuang tei aniu hei watna bam twna re twna salou ni e. Ravchapatmei nunc ta zauc khou, ta hei, singbu tuan thangc, ramhmei thei thingbang mamang khou, ramhmei thei num ngau hang kara rana ta lana isolation kara karana ta lana, mbaanv tuang khou rui nduang ni the twna, ringh bam laa taw khang, moksa laa taw khang kiu, tatna bammei tuang ravchap zu peyna nai. Laa taw the twna bammei ni azu claim sw bammei nai. Tiki aniu Christian swmei tuang ravchap tatmei tu hei ta ramh mak ge. Kakhang kakhang a num ngau khou dungc tam pra rana kakhang tazik sik simei bam khou dungc ta bammei tuang ravchap ramh mak ge aniu thu. Phuamling akhatna swmei tuang, Ravguangc rui na kauloumei tuang phuamling twna kauloumei tuang, hei khou tei aniu ravchap tatmei nunc hei tuang Christianmei nunc sw tuang de. Poubauhmei Jisu Khrista rui na nangniw hei ni rui chuzaenghmei taw ni thei twna, kummei thei guangcdic kasiamhmei phaan zay tam pra lana khang khang ti dungc mak ni tuang de. Tiki Ravguangc guangcdic tw bammei hei, guangc akhat nai, dilungmei nai tw ti khou rui na guangcdic na kau tuang e. Mi tuang society phuamling swna dum sum bam nimei tuang, damcloumei tuang phuamling khou tei aniu kadamlou ncham bam nimei hei akhat le akhat khang, khat tuang naimei maeng khat ta zauczi ta thay, zauzian thay khang, khat ta zauclou thay khang, chuzaenghmei kunglou thay khang, hei khang tw rui na guangcdic hei kasiamhlou tuang de. Mi zaeng rui na, khamhmei khou, aniu phuamlingmei nunc tei hei Christmas khang kaloumei hei pi sw khang cho tw e thei, phuamling khou bak bammei nunc, kakhun bak bammei nunc ta zay kariulou dat khang, healing swlou khang, maeng bam nunc guay ta tina swmlou khang, kaipat tiilou khang, kuaklou kari khang, ti alamloumei, nzian thaymei, mi tuang lungning amaimei tuang Ravguangc tuang chuzaenghmei ta nai khang tei sei kaniw Christmas swna bam tuang e na salou ni e. Mi zaeng rui na sei Isaiah rui na, nang pou hei puatlou de twna, guang punimei khou tei, puatlou tangmei khou tei, sa kamei kum tuang latluan khou sa kamei khou tei, mi khou tei Ravguangc puatloumei tuang Ravguangc nai bam hei si tw tuang e. Hei khou tei nangniw rui na laa lana, Ravguangc tuang kandih tuang tangrungmei, theisumei, kharmei tei kaning kagaymei khou, kailuangmei khou, kharmei tei kakhunmei khou, tangrung bammei khou tei mei tuang Ravguangc na swmei tuang chuzaenghmei khou tei nai bammei tei nangniw ni kazamlou tho twna Isaiah rui na kadiloumei tuang luan tei sei hei aniu tuang kakhunmei khou, aniu tuang phungmei khou ni Isaiah rui kadat kadat bam tuang e. Mi tuang nzianmei khou tei, Isaiah rui na kauc dat kamei khou tei, sei John rui na, mi tuang kaipat, chuzaenghmei tuang kaipat ni dui twna kadiloumei tuang, thei kadiloumei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na khamhmei tuang tei tu khou kadiloumei tuang latkaeng tei aniu hei lou tow lou bammei tuang chuzaenghmei tuang kaipat ti hei Poubauhmei Jisu Khrista rui ni khou guang puatlouna theina ringcthau dammei tuang Now Pou Jisu Khrista aniu khang seal swloumei tuang, diangloumei tuang the. Mi zaeng rui na Christmas nang salou ta ni e. Poubauhmei Jisu Khrista rui samei khou ta, ai rui nangniw khang chuzaenghmei tiilou du e. Atuang chuzaenghmei hei ai nangniw khou, nangniw khang tii guang e, tii tuang e twna samei hei. Atuang chuzaenghmei, ai rachwnmei khou, pui rachwnmei khou, pu rachwnmei khou, poupei leader nunc guay na, namna nunc guay kakhang kakhang chwnmei ta ramhmei tuang tiki, Ravguangc tuang chuzaenghmei tuang kaipat kiu, hei hei de, atuang chuzaenghmei hei hei de twna langpat bana tiiloumei khou tei, mi tuang tangdumei khou tei, asei atuang Ravguangc tuang chuzaenghmei na hei ki twna, rey rey du duna bam khang ram mak ge tiki, tangdung bammei nunc bang khou ta camp pat lana, maekmei nunc bang ta camp patna tiilou, lungsumlou, tina chagualou dat tw bammei khang tei aniu khang kau kalou tuang e twna salou ni e. Sei Christmas swmei khou, aniu Christian swmei nunc, Christian sw ni tiki tisw ti mak nga, ping ping a sw bammei nunc, lungning katuakna bam nunc pang khatni aniu huayneylou kho twna kumna salou ni e. Aniu Christmas sw zu zun ma sw ra bam, kapai khaza tuang thu tangdung a Christmas sw sui la, rav kalum mak si tuang kai ping bammei tuang kandih khou aniu lungc a bammei tuang the. Hei khou ta Ravguangc tuang chuzaenghmei mathiuna khou, khatni aniu tuang lungning khou, kaikhunmei khou, phuamlingmei khou Ravguangc tuang chuzaenghmei ta namei sw di o tw tuang salou ni the, tuang ku the.